Ar gyfer y cwestiwn yma, yn gyntaf rydym gallu dweud bod y dosraniad yn b16,0.3. Beth mae hwn yn meddwl? Os ysgrifennwn y dosraniad binomial cyffredinol, sef b yn p, mae n yn dynodi y nifer o drialau neu ddigwyddiadau. Mae p yw y tebygolrwydd o lwyddiant ym mhob digwyddiad. Felly yn y lles yma, mae n yn hafal i 16, a mae p yn hafal i 0.3. Felly byddai jyst yn nodi'r rhain i lawr nawr. Yn y cwestiwn yma, mae'n dweud ei fod chi gorfod dangos eich holl gwaith cyfrifo. Felly ydych yn gallu gwneud hwn ar eich cyfrifiannell, a nid yw hwn yn syniad gwael ar gyfer tseco eich ateb. Mae angen i chi ysgrifennu allan y cyfrifiadau yn llawn. Os ydych wedi ymarfer hwn digon, ydych falle yn gwybod y fformiwla sydd angen yn barod, ond gallwch ddod o hyd iddo yn y llyfryn fformiwlau. Felly gallwch chi edrych y lan os chi'n methu cofio neu i gael check. Felly byddwn yn tynnu lan y fformiwla nawr. Dyma fe fan hyn. Felly mae'r tebygolrwydd o x, y dosraniad yn hafal i x, sy'n meddwl y tebygolrwydd ei bod yn cael y nifer yma o lwyddiannau yn hafal i n cy x, p i'r pŵer x, 1 minus p i gyd i'r pŵer n minus x. Felly yn y cwestiwn yma, rydym am gael p o x yn hafal i 7. Felly, iawn. A gallwn rhoi ein rhifau i mewn. Felly mae n yn hafal i 16, mae x yn hafal i 7. Mae p yn hafal i 0.3, sydd y pŵer o x sef 7. 1 minus p yw 1 tynnu ffwrdd 0.3, sef 0.7. A mae hwn i pŵer n minus x, sef 16 tynnu ffwrdd 7, sef 9. Rhoi hwn i mewn i'r cyfrifiannell, ni ddisgwylir i chi cyfrifo hyn gan law, a cawn 0.10096 ac yn y blaen. Nid yn dweud i faint o lefydd degol mae angen yr ateb, ond gan fod y tablau yn rhoi i 4 lle degol, byddwn ei rownd y fel lan i fod yn 0.1010. A mae'n neis roi'r ar 4 yllta neu 4 dypa yn Saesneg, jyst i ddangos beth ni wedi gwneud. Fel dwedais o'r blaen, rydych yn gallu tseco eich atebion gan ddefnyddio y cyfrifiannell. Mae hefyd gwedd cael teimlad o beth dylse'r ateb edrych fel. Felly mae hyn yn ap Geogebra. Mae hyn ar-lein. Os ydych yn mynd i wefan Geogebra a roi mewn dosraniad binomial fel chwiliad, yna byddwch yn dod o hyd i nifer fawr o bethau i edrych ar. Felly i ni, ydym am osod n i fod yn 16 a p i fod yn 0.3. Ac ar gyfer dosraniad tebygolrwydd, rydym yn gwybod cyfanswm yr arwynebedd o rhain fan hyn yn hafal i 1 am ei fod yn bendant bydd un ohonynt yn digwydd. A gallwn gweld y bar ar gyfer y tebygolrwydd o fod yn 7 fan hyn. Ond wrth gwrs byddwch methu defnyddio hwn mewn yr oliad, ond gallwch cael chwarae rhwng gyda fe tu allan i'r astudio. Gallwch gweld ei fod ganddo cromlin o tua siâp gloch. Felly mae hyn yn newid tyma bach os ydyn yn gwneud y tebygolrwydd i fod yn fach iawn. Nawr mae e wedi ei sgiwio, a mae ganddo cynffon hir. Yn ni fan hyn, felly dyma'r cynffon. Wrth gwrs gallwn mynd y ffordd arall. Os yw'n rhoi yn y canol, felly tebygolrwydd o hanner neu ceiniog 10 er enghraifft, gallwch gweld nid yw'r siâp ddim wir yn newid. Ond wrth i ni cymryd p i'r eithriad, rydym yn cael y patrwm yma o sgiwio. Nawr byddwch yn gweld ar ochr chwith fan hyn, mae dyna'r fformiwla ar gyfer cyfrifo tebygolrwydd binomial. Ar ochr dde sef clip sydd hefyd wedi cael ei gymryd o'r llyfryn fformiwlau, byddwch yn gweld y fformiwla ar gyfer y cyfernodau
o dosraniad binomial, a ddaw hyn o'r dosraniad binomial a plus b i gyd i'r pŵer n. Iawn, felly byddai jyst yn ysgrifennu lawr a plus b i'r pŵer n fan hyn. A byddwch falle wedi edrych ar y tebygrwydd neu'r cysylltiad rhwng y dosraniad binomial a'r cyfres binomial. Mae'n werth bod yn glir ar hyn, mae'n helpu chi ddeall y ddau, felly byddwn yn cael edrych bach ar hyn. Yn gyntaf, bod y ddau fformwla yma o'r llyfryn fformiwlau yn edrych yn debyg, nid ydynt yn union yr un peth. Hynny, beth gallwn gwneud yw newid r i fod yn x, a fod r yn mempwyol, i ddangos beth yw'r cyfernod ar gyfer gwerthoedd gwahanol o r. A felly mae hynny yn rhoi i ni y fformwla n cy x a i'r pŵer n minus x, b i'r pŵer x. Iawn, felly byddai jyst yn ysgrifennu lawr y fformwla yma, beth fi newydd dweud. Felly ni a n cy x, dyma fe, a i'r pŵer n minus x, a b i'r pŵer x. Gallwn yna hefyd ddweud fod b yn hafal i p, y tebygolrwydd, a fod a yn hafal i 1 minus p. Mae hyn yn rhoi i ni n cy x, 1 minus p i'r pŵer n minus x, a p i'r pŵer x. Ac yn olaf, gall y newid rownd y termau a p a 1 minus p i roi hwn fan hyn. Mae'n werth pwynt y mas fan hyn hefyd fod, oherwydd os ydych yn gwneud unrhyw darllen pellach, rydym yn aml yn defnyddio cyw i ddynodi 1 minus p. Felly, os fi'n ysgrifennu cyw yn haflu 1 minus p, yna bydd y ddau o'r fformiwlau yn ymddangos i fod yn n cy x, p i'r pŵer x, cyw i'r pŵer n minus x. Nawr i feddwl amdano'r cysylltiad rhwng y dosraniad a'r cyfres, a pham mae'n digwydd. Rydym wedi gweld bod y cyfernodau o'r cyfres binomial yr un peth a'r tebygolrwyddau o'r dosraniad binomial. Ond pam? Pam ydy hyn yn wir? Wel, beth i ni feddwl am y sefyllfa rydym wedi bod yn trin? Mae gen yn tebygolrwydd o lwyddiant p a thebygolrwydd o fethiant cyw. A rhyngddynt maent yn adio i debygolrwydd o 1, sef sicrwydd. Felly rydym yn sicr i naill ai methu neu i lwyddo. Gallai fod yn rhyw par arall o bethau, gallai fod yn conteri coch y glas, gallai fod yn pen a chynffon, nid yw'n gwneud ots. Felly os ydyn, beth yn mynd i alw fe'n pen a chynffon, am ei fod yn adnabyddus, felly os dwedwn mae p yw y tebygolrwydd o pen, ac cyw yw y tebygolrwydd o gynffon, a nid ydym yn gwybod y fod yn ceiniog deg, felly byddent neu ni fyddent yr un peth. Felly fel byddwn yn ysgrifennu pen yn cael ei ddilyn gan pen. Wel, gall pen cael ei ddilyn gan pen, cael ei ysgrifennu gan p. A gallwn hefyd cael pen yn cael ei ddilyn gan cynffon. Gallwn cael cynffon yn cael ei ddilyn gan pen, a chynffon yn cael ei ddilyn gan cynffon. Nodwch fan hyn fod p yn meddwl p lluosi a p, a golygu hyn y tebygolrwydd o ddau pen. Rydym yn cael lluosi nhw oherwydd maent yn digwyddiadau annibynnol. Nid yw y tebygolrwydd o gael pen y tro cyntaf yn effeithio tebygolrwydd o gael pen yr ail tro. A mae hyn wrth gwrs un o'r amodau ar gyfer dosraniad i fod yn un binomial. Nawr, daw y dosraniad binomial o luosi allan bracedi. Felly os oes gennym p plus q, lluosi a p plus q, byddwn fel arfer yn ysgrifennu hwn fel p wedi ei sgwario, adio p q, ond dau yn nhw, adio q wedi ei sgwario. Ond does dim rhaid i ni gwneud y ffordd yma. Gallwn ni ei ysgrifennu fe fel
P lluosia P, adio P lluosia Q, adio Q lluosia P, ac adio Q lluosia Q. Yr ydym yn mynd i estynu hwn yn bellach. Os oes gennym 3 treial, yna gallwn cael pen, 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 neu ysgrifennu lawr P, P, P. Gallwn gael pen, pen, cynffon. Gallwn gael pen, cynffon, pen. Pen, cynffon, cynffon. Cynffon, pen, pen. Cynffon, pen, cynffon. Cynffon, cynffon, pen. A chynffon, chynffon, chynffon. A wedyn gallwn ei grwpio. Felly y rai sydd â 3 pen, felly pen, pen, pen. Yna y rai sydd â 2 pen, felly P, P, Q, P, Q, P, a Q, P, P. Y rai sydd â 1 pen, felly P, Q, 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 P, Q, a Q, Q, P. A'r un sydd â dim pennau, felly 3 cynffon. A rhain yw'r union termau byddwn yn cael os byddwn yn lluosi P plus Q wrth P plus Q wrth P plus Q. Sef yr un peth a P plus Q i gyd wedi eu cubio. Felly unwaith rydym wedi ysgrifennu'r holl 8 posibilrwydd yma i lawr o'r rhes yma, yna mae'r trefn mae pethau wedi digwydd yn wahanol. Ond nid ydym yn becsom y trefen pan ydym yn trio darganfod faint o benner ydym yn cael pan yn taflu 3 ceiniog. Felly, gallwn casglu rhain fan hyn, felly y 3 term yma fan hyn, a chasglu rhain gyda'i gilydd, a gallwn ddweud bod gennym 3 pen a dim ond un yn nhw. Mae gennym 2 pen a chynffon, a mae gennym 3 yn nhw. Mae gennym pen a 2 cynffon, a mae gennym eto 3 yn nhw. A mae gennym 3 cynffon a 1 yn nhw. A felly cawn y 1331 adnabyddus. Beth byddwn yn cael os byddwn yn ehangu P plus Q wedi eu cubio yn y ffordd fel arfer o sefyllfa ddim i'w wneud â tebygolrwydd. Felly, byddwn yn ddweud bod gennym P wedi ei cubio plus 3P sgwar Q plus 3P Q sgwar plus Q wedi ei cubio. Bydd nifer i chi yn adnabod y 1331 o Triongl Pascal, ac yn gwybod bod hyn yn rhoi i ni y cyfernodau o 1331 ar gyfer ehangu bracedi. Mae'n werth jyst ar yr ochr meddwl amdano yr enwi o bethau. Rydym ni yn ei alw'n Triongl Pascal ar ôl Blaise Pascal, pwy oedd yn fathemategwr ac hefyd yn athronydd, a roedd ganddo diddordeb mawr mewn gamblo, ac wrth gwrs cysylltiad tebygolrwydd yn agos iawn i gamblo. Ond nid oedd ef y person cyntaf i ddod ar hyd, neu i ddarganfod, neu i ddyfeisio y triongl rydym yn rhoi ei enw ef i. Ond, roedd yn wybodus yn yr oes BCE. A mae'r llun yma fan hyn, felly fi jyst mynd i tynnu lan llun i chi nawr. Ni bron na. Iawn. Felly mae'r llun yma o India yn yr 8fed canrif. A mae'r llun yma, yr ail llun, o China yn yr 4edd ar 10fed canrif cynnar. Gweithiodd Pascal yn yr ail ar 15fed canrif. Iawn, felly byddaf jyst yn cymryd i ffwrdd y lluniau nawr. Yn mynd yn ôl i ei triongl, rydym siŵr o fod yn gwybod y llinellau uwchben. A gwyddom ei bod yn gallu creu y llinell nesaf gan adio y 2 rif uchod.
Felly, mae'r llinell yna rydym newydd llunio yn ein gadael I ddweud fod a plus b I gyd i'r pŵer 4. Mae hwn yn hafal I a i'r pŵer 4 plus 4a cubed b plus 6a sgwâr b sgwâr plus 4a b cubed. Mae'n fod yn cubed, sorry, dim sgwâr, plus b i'r pŵer 4. Nid ydym yn siŵr os ydych byth wedi meddwl pam ydym yn gallu cael y llinell nesaf gan adio y ddau rif uwchben, ond mae'n pethach nes I edrych ar. Felly os ydym yn meddwl o fynd o'r llinell sgwâr i'r llinell ciwb, mae gennym a plus b wedi'i sgwario yn hafal I a sgwâr plus 2ab plus b sgwâr, felly byddai jyst yn ysgrifennu hwn I lawr. A hwn wrth gwrs yw y llinell yma. Nawr os ydym am troi hwnna I mewn I a plus b wedi ei ciwbio, neu os ydym am gweithio allan beth yw a plus b wedi ei ciwbio, yna rydym yn gallu gwneud a plus b wedi ei llosi a plus b sgwâr, sy'n rhoi a plus b cubed. Felly rydym yn gallu, a ni'n defnyddio lliwiau I wneud pethau'n fwy glir fan hyn nawr. Os ydym yn rhoi yn lle'r a plus b sgwâr, yr ehangiad ydym yn barod wedi gwneud fan hyn, yna mae gennym eto a sgwâr plus 2ab plus b sgwâr. Ac yna, os lluoswm hwnna gan a, cawn a cubed plus 2a sgwâr b plus ab sgwâr. Os lluoswm gan b, cawn a sgwâr b plus 2ab sgwâr plus b cubed. Nawr, os ydyn nhw'n rhoi ein a plus b sgwâr greiddiol ar ei linellau, fan hyn, os ydyn nawr yn mynd ar hyd at y croeslin yma, felly byddai jyst yn llunio y croeslin fi'n meddwl nawr, yn lluosi pob ran gan a, yna cawn a cubed 2a sgwâr b a b sgwâr, ond mae yna jyst typo fych fyna, felly byddai jyst yn cael gwared o'r b cubed yna. A oedd hwnna fod yn a b sgwâr. A mae'r rhan wrth gwrs yr un peth a beth sydd gennym fan hyn. Nawr os ydyn yn mynd I lawr y triongl y ffordd arall, cawn a sgwâr b, 2ab sgwâr, a b cubed. Sef wrth gwrs beth sydd gennym fan hyn, yn y gwyrdd. Felly nawr, gwelwn os ydyn am ddarganfod y rif ar y llun nesaf, rydym nawr yn gallu gweld y triongl yma. Felly, byddai jyst yn llunio triongl nawr fan hyn, A cawn ein ateb terfynol yma. Cawn a cubed plus 3a sgwâr b plus 3ab sgwâr plus b cubed. Fan hyn mae gennym poster o Triongl Pascal yn dangos I chi briodweddau gwahanol a allwch cael tro ar profi os ydych yn dymuno gan ddefnyddio os hoffech chi y cyfernodau Binomial. Mae'n flin gen I fod yn Saesneg, ond beth byddaf yn gwneud yw darllen allan y geiriau yn Cymraeg I chi ar gyfer pob ran. Felly yn y top cornel ar y chwith, felly y geiriau bwys y triongl, beth mae'n dweud yw, astudio Triongl Pascal am canrifoedd. Mae'n set triongl o rifau sy'n cynnwys o fewn fe llawer o batrymau diddorol, megis y rifau trionglog a'r dilyniant Fibonacci. Mae yna 2 prif ardal lle caiff Triongl Pascal ei ddefnyddio, o fewn algebra ac o fewn tebygolrwydd, neu chyfrifiannell, sef y gair Cymraeg ar gyfer combinatorics. Yn y top cornel ar y dde nawr, felly y geiriau o dan y triongl gyda'r porffor o'r gwyrdd, beth mae'n dweud yw, ar gyfer yr ail croeslin, mae'r sgwâr o'r rhif yn hafal I swm o'r rhifau bwysau ac o dan y ddau yno. Felly mae yna diagram bach bwys y triongl yn esbonio beth mae'n meddwl.
Fi nawr yn mynd i'r res canol o diagramau a fi'n edrych ar yr un ar y chwith. Fan hyn mae gan rifau'r hyd croeslluniau penodol enwau. Felly yn y croeslun cyntaf rein yw yr uns, yn yr ail croeslun rein yw y rifau cyfri, yn y trydydd croeslun rhain yw y rifau trionglog. Mae'r bedwerydd croeslun yn cynnwys y rifau tetrahedrol, a'r pumed croeslun yw y rifau pentatob. Nawr yn y diagram canol yn y res canol gyda'r glas, o dan y triongl beth mae'n dweud yw swm o rifau ar unrhyw res yn rhoi pŵer o 2. Felly mae'r res cyntaf yn rhoi, mae'r swm yn rhoi 2 pŵer 0, oherwydd dim ond 1 sy'n yna. Yn yr ail res, mae'n rhoi 2 pŵer 1, oherwydd mae'n 1 plus 1. Yn y trydydd res, mae'n rhoi 2 sgwar neu 4, oherwydd mae'n 1 plus 2 plus 1, ac yn y blaen. Nawr yn y res canol ar y dde, beth mae'n dweud o dan y triongl yw swm o rifau ar unrhyw croeslun wedi'i liwio yn rhoi rif Fibonacci. A bwys y triongl yma yn y peth enghreifftiau o'r swm yma yn dangos y priodwedd yma. Fi nawr yn edrych ar y res gwylod ac ar y triongl, felly y gyda o dan y triongl yna. Beth mae'n dweud yw, mae rhifau wedi eu cyd-gydyno yn y res i oren yn rhifau cysefin, a hefyd yn y gwaelod ar yr ochr dde. Mae yna paragraff fach, a beth mae hwnna'n dweud yw, mwy o ffeithiau Triongl Pascal. Mae Triongl Pascal hefyd yn cael ei wybod fel triongl Tartaglia, triongl Ceiam neu triongl Wangwi. O fewn Triongl Pascal, mae rhif 1 yn ymddangos nifer yn feidrol o weithiau. Bydd pob rhif arall yn ymddangos nifer meidiol o weithiau. Mae rifau sy'n ymddangos mwy na 4 gwaith yn fwy anghyffredin. Y mwyaf fach yw 120 sy'n ymddangos 6 gwaith. Y rif lleiaf sy'n ymddangos 8 gwaith yw 3000 a 3.